Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Cerita Sandikala. Kali ini kita akan mengisahkan sebuah cerita di stasiun kereta yang sudah lama dan tua. Kisah ini berjudul Misteri Stasiun Tua. Sebuah cerita yang berasal dari sebuah kota nan jauh di sana. Jangan lupa matikan lampu dan siapkan diri kalian, karena kisah ini akan membawa ke dalam ketegangan yang tak terbayangkan sebelumnya. Sebelum kita lanjut ke ceritanya, mohon untuk tekan terlebih dahulu tombol like dan juga tombol subscribe-nya di video ini. Nyalakan juga lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan dengan cerita-cerita terbaru di channel ini. Dan seperti apa ceritanya kali ini, langsung saja kita masuk ke kisah ceritanya. Kisah ini datang dari seorang pemuda bernama Rian, yang bekerja sebagai petugas kebersihan di sebuah stasiun kereta tua yang jarang sekali dikunjungi orang. Stasiun ini, yang terletak jauh di pinggiran kota, memang sudah lama tidak berfungsi. Tidak ada lagi kereta yang berhenti, hanya deretan bangunan yang mulai rusak dan tertutup debu tebal. Namun, satu hal yang aneh terjadi di sana. Setiap malam, ada suara langkah kaki yang terdengar jelas, meskipun stasiun ini seharusnya kosong. Suara itu datang dari dalam peron, dari dalam ruang tunggu yang gelap, seperti ada seseorang yang tak tampak. Rian baru saja mulai bekerja sebagai petugas kebersihan di stasiun tersebut, menggantikan petugas sebelumnya yang memutuskan untuk pindah ke stasiun yang lebih ramai. Saat pertama kali datang ke stasiun itu, Rian merasa tidak ada yang aneh. Namun, semakin lama ia bekerja di sana, semakin banyak hal-hal aneh yang ia alami. Pada malam pertama, Rian tiba lebih awal dari jadwal yang ditentukan. Saat tiba di stasiun, suasana sangat sunyi, hanya terdengar suara angin yang berhembus di antara deretan bangunan tua. Langkah kaki Rian yang menghentak di sepanjang peron seakan berbalas dengan suara-suara aneh yang berasal dari kedalaman kegelapan stasiun. Awalnya, ia menganggap itu hanya suara angin yang membawa deru dari rel kereta yang sudah berkarat. Namun, malam berikutnya, suara itu datang lagi. Suara langkah kaki yang tak bisa dijelaskan, seolah ada seseorang yang sedang berjalan mengitari stasiun itu, meskipun tidak ada siapapun di sana. Ketika Rian mencoba mencari tahu sumber suara itu, ia hanya menemukan keheningan yang semakin mencekam. Pada malam ketiga, Rian memutuskan untuk menunggu lebih lama. Pekerjaan kebersihannya sudah selesai, namun rasa penasaran menguasai dirinya. Ia ingin tahu, apakah suara itu berasal dari makhluk yang tak terlihat atau mungkin ada orang lain yang juga bekerja di stasiun itu tanpa sepengetahuannya. Pukul 11 malam, ketika suasana mulai berubah menjadi sangat gelap dan dingin, Rian mendengar langkah kaki itu lagi, lebih jelas dari sebelumnya. Kali ini, langkah itu semakin mendekat. Dari jauh, suara itu terdengar seperti langkah seorang pria yang mengenakan sepatu kulit, langkah berat yang menggema di seluruh peron. Rian yang mulai merasa tidak nyaman, perlahan-lahan berjalan ke arah suara itu. Pikirannya mulai dipenuhi dengan berbagai kemungkinan. Apakah itu hanya halusinasi ataukah ada orang yang memang sengaja bersembunyi di tempat yang gelap ini? Dengan ragu, Rian terus berjalan, mengikuti suara langkah kaki itu. Ia melewati bangunan yang semakin usang dan dinding-dinding yang retak. Semua lampu penerangan di stasiun itu sudah mati, hanya ada cahaya bulan yang masuk melalui jendela-jendela pecah, memberi kesan bahwa stasiun ini benar-benar berada di dunia lain, jauh dari peradaban. Rian akhirnya tiba di ruang tunggu utama, tempat yang selalu menjadi pusat perhatian orang yang pernah datang ke stasiun ini. Namun, kali ini, ruang itu tampak lebih gelap dan lebih menakutkan daripada sebelumnya. Suara langkah kaki itu semakin keras, seperti ada seseorang yang berdiri tepat di depan pintu ruang tunggu. Tanpa berpikir panjang, Rian membuka pintu itu dengan perlahan, berharap dapat mengetahui siapa yang ada di balik suara-suara tersebut. Namun, ketika pintu terbuka, yang ia lihat hanyalah ruangan kosong. Tidak ada seorang pun di sana. Hanya kursi-kursi lama yang berdebu, meja-meja yang sudah retak, dan kaca jendela yang pecah. Rian menelan ludahnya dengan ketakutan. Ia merasa seperti ada yang mengawasinya, meskipun tidak ada seorang pun di dalam ruangan tersebut. Di saat itulah, sebuah suara lain terdengar di belakangnya. Suara bisikan, sangat pelan, hampir tak terdengar. "Jangan cari saya." Suara itu berkata, menggetarkan tulang punggung Rian. Suara itu berasal dari dalam ruang tunggu, meskipun tidak ada siapapun di sana. Rian membalikkan badan dengan cepat, tetapi tidak ada apa-apa. Hanya kegelapan yang mengelilinginya. Namun, perasaan takut itu semakin menguasai dirinya. Ia ingin lari, tetapi kakinya terasa kaku,
tubuhnya seperti tertahan oleh sesuatu yang tak tampak. Lalu, sebuah suara lagi terdengar, kali ini lebih jelas. "Kau tidak akan pernah keluar dari sini." Rian segera berlari menuju pintu keluar. Namun saat ia melewati lorong gelap yang menuju stasiun utama, ia merasa seolah-olah ada sesuatu yang mengikuti di belakangnya. Langkah itu semakin dekat, semakin cepat. Rian berlari lebih cepat, tetapi langkah itu tidak kunjung berhenti. Akhirnya, ia tiba di luar stasiun, dengan napas terengah-engah, tubuh gemetar, dan hati yang berdetak sangat cepat. Namun, saat ia menoleh ke belakang, ia melihat sebuah bayangan hitam berdiri di depan pintu masuk stasiun. Sebuah sosok dengan pakaian yang kotor dan wajah yang tertutup bayangan, tetapi jelas terlihat ada sesuatu yang sangat menakutkan di baliknya. Apa yang sebenarnya terjadi di stasiun ini? Mengapa suara langkah kaki itu selalu terdengar, dan siapa yang ada di balik sosok misterius yang mengawasi Rian? Pertanyaan-pertanyaan itu semakin membelenggu pikirannya, dan rasa takut yang luar biasa mulai mencekam seluruh tubuhnya. Sejak malam itu, Rian tidak bisa tidur nyenyak. Suara langkah kaki itu terus terngiang di telinganya. Bahkan ketika ia pulang ke rumah setelah bekerja, pikirannya tidak bisa tenang. Setiap kali ia menutup mata, ia membayangkan bayangan hitam yang ia lihat di depan pintu keluar stasiun. Sosok itu seakan mengikutinya, menunggu kesempatan untuk menghampirinya. Hari-hari berlalu dengan perlahan. Namun, pada suatu malam yang sangat gelap, Rian kembali ke stasiun untuk melanjutkan pekerjaannya. Tidak ada kereta yang datang malam itu, dan seluruh stasiun tampak sepi. Sebuah keheningan yang mencekam menyelimuti setiap sudut. Hanya suara deru angin yang terdengar, menambah suasana sepi yang semakin menekan. Rian memasuki ruang tunggu utama dengan langkah hati-hati. Lampu-lampu di sana sudah lama mati, dan hanya ada sedikit cahaya dari bulan yang masuk melalui jendela-jendela pecah. Ia mulai membersihkan area sekitar, tetapi hatinya terus gelisah. Sesekali, ia melirik ke sudut-sudut ruangan, memastikan tidak ada yang mengawasinya. Namun, semakin ia berusaha mengabaikannya, semakin jelas ia mendengar suara langkah kaki itu, seolah datang dari ujung lorong yang gelap. Ketika ia melangkah lebih jauh menuju lorong utama, tiba-tiba ia merasakan sesuatu yang tidak biasa. Udara di sekitar tubuhnya terasa dingin, jauh lebih dingin dari biasanya. Bahkan napasnya pun terlihat, seperti uap putih yang keluar dari mulutnya meski malam itu tidak terlalu dingin. Rian mulai merasa seolah-olah ada yang mengawasinya. Ada yang menunggu, tetapi ia tidak tahu siapa atau apa itu. Di ujung lorong, ia melihat ada bayangan yang bergerak perlahan di bawah cahaya yang remang-remang. Bayangan itu sangat tipis, hampir tidak terlihat, tetapi cukup untuk menarik perhatian Rian. Tanpa berpikir panjang, ia mulai melangkah mendekat, berusaha memastikan apa yang sebenarnya terjadi. Saat ia hampir mencapai ujung lorong, tiba-tiba suara pintu yang berat terbuka terdengar. Pintu yang menuju ruang penyimpanan barang-barang lama stasiun itu terbuka dengan sendirinya, meskipun tidak ada angin yang bertiup. Rian terkejut dan berhenti sejenak. Ia merasa ada sesuatu yang aneh. Sesuatu yang sangat tidak wajar. Ia memutuskan untuk mendekati pintu yang terbuka itu dengan hati-hati. Dengan langkah pelan, ia mendekat, mencoba melihat ke dalam ruang penyimpanan yang gelap itu. Semua benda-benda lama yang berserakan di sana membuat suasana semakin mencekam, seperti ada sesuatu yang tersembunyi di baliknya. Tiba-tiba, sebuah suara keras terdengar dari dalam ruangan, suara benda jatuh yang diikuti oleh tawa yang sangat menyeramkan. Tawa itu terdengar begitu jernih dan keras, seakan datang dari dalam ruang gelap itu sendiri. Rian terkejut dan langsung mundur beberapa langkah, tetapi tiba-tiba ia merasakan sebuah tangan dingin menyentuh bahunya. Ia berbalik dengan cepat, namun tidak ada siapapun di sana. Yang ada hanyalah kegelapan yang semakin dalam, menciptakan rasa takut yang sangat menekan. Jantungnya berdegup kencang, dan tubuhnya terasa lemas. Rian merasa seperti ada sesuatu yang mengintainya dari bayangan, sesuatu yang mengharapkannya untuk mendekat lebih jauh. Lalu, suara bisikan itu kembali terdengar, kali ini lebih jelas dan lebih keras. "Kau tidak boleh pergi," bisik suara itu di telinganya. "Kau sudah ada di sini terlalu lama." Rian mulai panik. Ia tahu, ini bukan hanya sekadar permainan pikiran. Ada sesuatu yang mengendalikan stasiun tua ini, sesuatu yang tidak bisa ia jelaskan. Ia ingin berlari, tetapi tubuhnya seperti terikat oleh kekuatan yang tak terlihat. Langkahnya semakin berat, dan sebelum ia bisa melakukan apapun, ia merasa tubuhnya terhanyut oleh suara itu, seolah diseret oleh sesuatu yang tak terlihat. Ketika ia berusaha untuk bergerak, tiba-tiba ada bayangan gelap yang melintas di depannya. Sosok itu bergerak sangat cepat,
seperti angin yang datang dan pergi dalam sekejap. Rian mencoba menjerit, tetapi suaranya tidak keluar. Tubuhnya kaku. Seakan seluruh dunia di sekitar stasiun itu berhenti berputar, dan hanya ada kegelapan yang mengelilinginya. Bayangan itu muncul lagi, kali ini lebih jelas. Sebuah sosok yang tinggi dan kurus, dengan wajah yang buram, seakan wajahnya tertutup oleh bayangan yang sangat gelap. Sosok itu menatap Rian dengan tatapan kosong yang menakutkan, membuatnya semakin terjebak dalam rasa takut yang tak bisa ia tahan. Sosok itu bergerak mendekat, langkahnya pelan dan menghantui. Setiap kali langkah itu terdengar, Rian merasa tubuhnya semakin berat, seolah terhimpit oleh tekanan yang sangat kuat. Tiba-tiba, sosok itu berhenti tepat di hadapannya, dan dengan suara pelan yang hampir tak terdengar, sosok itu berkata, "Kau tidak akan pernah bisa keluar dari sini." Rian merasa tubuhnya mulai kehilangan kendali. Ia tidak bisa bergerak, tidak bisa bernapas. Semua yang ada di hadapannya hanyalah kegelapan yang semakin pekat. Dan saat itu, tiba-tiba sebuah suara keras terdengar, suara kereta yang datang dari kejauhan, semakin dekat, semakin jelas. Namun, suara itu terasa sangat aneh, seakan datang dari dunia lain. Setelah kejadian mengerikan itu, Rian tidak berani kembali ke stasiun selama beberapa hari. Ia merasa terperangkap dalam ketakutan yang menguasai pikirannya. Namun, rasa penasaran yang tak terelakkan akhirnya membawanya kembali ke tempat itu. Pada malam yang sangat gelap, dengan hati yang berdebar kencang, Rian akhirnya memutuskan untuk kembali ke stasiun yang sudah lama ditinggalkan itu, tempat yang ia tahu kini menyimpan sesuatu yang lebih dari sekadar hantu. Malam itu, ketika Rian tiba, suasana di stasiun terasa semakin mencekam. Seakan-akan tempat itu menunggu kedatangannya, menyambutnya dengan kegelapan yang lebih pekat dari biasanya. Pintu-pintu yang biasanya terkunci kini terbuka, membiarkan angin malam yang dingin masuk dan membuatnya merinding. Setiap langkah yang diambilnya di atas rel berderak keras, seakan mengingatkan Rian bahwa ia berada di tempat yang salah. Namun, ia sudah terlanjur datang, dan rasa takutnya kini lebih besar daripada keinginannya untuk lari. Sesampainya di dalam ruang tunggu utama, Rian kembali merasakan suasana yang sangat asing. Suara langkah kaki itu kembali terdengar, semakin mendekat, namun kali ini ia bisa merasakannya lebih jelas. Bukan hanya suara langkah kaki, tetapi juga suara deritan logam yang berulang kali terdengar dari rel-rel kereta yang sudah lama tidak digunakan. Rasanya seperti ada sesuatu yang sedang bergerak di bawah tanah, sesuatu yang terjebak, atau mungkin menunggu untuk dibebaskan. Dengan hati-hati, Rian mulai melangkah ke arah suara itu. Ia menyusuri koridor sempit menuju ruang penyimpanan lama yang pernah ia kunjungi sebelumnya. Pintu ruang itu terbuka lebar, seolah mengundangnya untuk masuk. Rian menahan napasnya, mencoba menenangkan diri, dan melangkah memasuki ruang gelap itu. Ketika ia menginjakkan kaki di dalam ruang penyimpanan, suasana menjadi semakin mencekam. Ruang itu penuh dengan barang-barang lama yang tak terpakai, kursi-kursi tua, meja-meja yang sudah berdebu, dan tumpukan koper-koper yang tampaknya sudah terlupakan. Namun, di balik semua itu, ada sesuatu yang berbeda. Ada semacam bau aneh yang menyengat, seperti bau busuk yang datang dari dalam tanah. Sesuatu yang tidak semestinya ada di sana. Rian merasa seakan ada sesuatu yang hidup di ruang itu, meskipun tidak ada seorang pun yang terlihat. Ia menoleh ke setiap sudut ruangan, tetapi hanya bayangannya sendiri yang terpantul di dinding yang ketat. Lalu, ia mendengar suara gemericik air yang berasal dari bawah lantai. Suara itu semakin keras, seakan ada sesuatu yang bergerak di bawah tanah, tepat di bawah kakinya. Rian memutuskan untuk mencari tahu, meskipun jantungnya berdegup sangat kencang, dan tubuhnya merasa kaku oleh ketakutan yang semakin menghimpit. Ia mulai meraba lantai, mencari tanda-tanda yang bisa menjelaskan suara aneh itu. Tanpa sengaja, kakinya menginjak sebuah papan lantai yang lebih longgar dari yang lainnya. Ketika ia menekannya, lantai itu tiba-tiba terangkat sedikit, mengungkapkan sebuah celah gelap yang sangat dalam. Dengan rasa takut, Rian menunduk untuk melihat lebih dekat ke dalam celah itu. Apa yang ia lihat di dalam sana membuatnya terkejut, sebuah rel kereta tua yang tertanam di bawah lantai. Rel itu terlihat usang, berkarat, dan tampaknya sudah lama tidak digunakan. Namun, ada sesuatu yang sangat aneh tentang rel itu. Di sepanjang rel, ada tanda-tanda seperti darah yang sudah mengering, dan tanah di sekitar rel itu tampak sedikit berantakan, seolah baru saja digali. Rian tidak bisa menahan rasa penasaran. Ia merasa ada yang sangat salah dengan rel tersebut, dan ia ingin tahu lebih banyak. Dengan perlahan, ia mulai merangkak ke dalam celah itu, berusaha untuk melihat lebih jelas apa yang tersembunyi di bawah lantai. Namun, begitu ia semakin masuk, sebuah suara keras terdengar dari belakangnya.
"Jangan," suara itu bisik pelan, namun jelas terdengar. Suara yang sama yang ia dengar sebelumnya, suara bisikan yang sangat menakutkan. Rian terkejut dan segera menoleh. Namun, tak ada siapa-siapa di sana. Kecuali bayangan hitam yang tiba-tiba melintas di depannya, hanya sekilas, seperti kilatan cepat. Rian panik dan berusaha untuk keluar dari celah itu, tetapi tubuhnya terasa semakin berat, seolah terperangkap di dalam kegelapan yang semakin pekat. Bayangan itu datang semakin dekat, dan langkah kaki yang berat terdengar mengiringi setiap gerakannya. Rian berlari secepat mungkin, mencoba untuk keluar dari ruang penyimpanan yang kini terasa semakin sempit dan sesak. Namun, saat ia berlari menuju pintu keluar, sebuah tangan dingin tiba-tiba meraih lengannya, menghalanginya untuk bergerak. Rian menjerit, berusaha melepaskan diri, tetapi semakin ia melawan, semakin kuat cengkeraman itu. Sosok itu muncul di depannya, kali ini lebih jelas dari sebelumnya. Sosok tinggi dan kurus itu dengan wajah yang tidak bisa dikenali, hanya bayangan gelap yang menutupi seluruh wajahnya. Sosok itu mengangkat tangan dan menunjuk keluar. "Kau tidak akan pernah keluar dari sini," kata sosok itu dengan suara yang terdengar seperti datang dari dalam tanah. Suara yang dalam dan menggema, membuat seluruh tubuh Rian bergetar. Kegelapan semakin menyelimuti seluruh stasiun, dan Rian mulai merasa bahwa ia benar-benar terjebak dalam dunia yang sangat berbeda, dunia yang tak bisa ia lari darinya. Semua yang ia lihat, semua yang ia rasakan, seakan sudah direncanakan oleh kekuatan yang lebih besar. Dan kini, saat ia mencoba untuk memahami apa yang terjadi, ia mulai menyadari satu hal yang paling mengerikan dari semuanya, tidak ada jalan keluar. Sosok yang memegang lengannya dengan cengkeraman dingin itu semakin mendekat, dengan setiap detikan yang terasa seperti beban berat yang menekan. Rian mencoba berteriak, tetapi suaranya hanya mengalir dalam bisikan yang tercekat di tenggorokannya. Ia berjuang untuk melepaskan diri, namun cengkeraman itu semakin kuat, membuatnya terjepit dalam kegelapan yang semakin pekat. Dalam keadaan panik, Rian akhirnya berhasil menarik lengannya dari cengkeraman sosok itu. Dengan napas terengah-engah, ia berlari, berusaha keluar dari ruang penyimpanan yang sekarang terasa seperti labirin. Di balik lorong gelap, suara derak langkah kaki semakin mendekat, membuat tubuhnya terasa semakin lemas. Ketakutan yang tak terlukiskan membayanginya. Rian merasa seolah-olah dunia di sekelilingnya menghilang, dan hanya ada satu hal yang tersisa, bayangan hitam yang terus mengikuti. Setiap langkah yang ia ambil terasa seperti langkah yang semakin terjerat dalam perangkap, semakin dalam ia terperangkap dalam waktu yang tertinggal. Bahkan jalan yang semula ia kenali terasa asing. Ruangan-ruangan yang dulu biasa ia lewati kini tampak seperti dunia yang sudah mati, sepi dan hampa. Bahkan suara langkah kakinya sendiri terasa begitu nyaring, seolah mengundang sesuatu yang sangat mengerikan untuk mendekat. Tiba-tiba, ketika ia melewati ruang tunggu utama, Rian melihat sebuah cahaya samar dari ujung lorong. Ia merasa seperti ada seseorang yang menunggu di sana. Dalam keputusasaan, ia mendekati cahaya itu, berharap untuk menemukan jalan keluar dari kegelapan yang membelenggunya. Namun, semakin ia mendekat, semakin ia merasakan ada sesuatu yang tidak wajar. Di depan cahaya itu, ada sebuah kereta tua yang terparkir di rel, kereta yang sudah berkarat dan tampak seperti tak digunakan selama bertahun-tahun. Pintu-pintu kereta itu terbuka, dan ada bau busuk yang menyengat di udara. Sesuatu yang sangat janggal. Ketika Rian mencoba mendekati kereta itu, bayangan sosok hitam yang mengikutinya muncul di dekat pintu kereta. Bayangan itu berbisik dengan suara yang rendah dan mengerikan. "Naiklah, jika kamu ingin tahu," bisik suara itu. "Kereta ini akan membawamu ke tempat yang lebih jauh." Rian terhenti sejenak, jantungnya berdegup kencang. Apa maksudnya? Ke tempat yang lebih jauh? Ia merasakan sesuatu yang aneh, tetapi keinginan untuk keluar dari stasiun yang penuh dengan kegelapan itu membuatnya tak bisa menahan rasa penasaran. Tanpa berpikir panjang, Rian melangkah ke dalam kereta tua itu. Begitu ia melangkah masuk, udara di dalam kereta terasa sangat dingin, bahkan lebih dingin daripada udara malam yang sudah menusuk tulang. Ruangan itu kosong, hanya ada bangku-bangku usang yang berdebu dan tirai yang robek-robek. Namun, di bagian paling ujung kereta, Rian melihat sebuah pintu kecil yang terbuka, seolah mengundangnya untuk masuk lebih dalam. Tak bisa mengelak lagi, ia melangkah menuju pintu itu. Begitu pintu itu terbuka, Rian merasa seolah ia memasuki dunia lain. Bukan dunia nyata yang ia kenal, tetapi sebuah dunia yang penuh dengan kegelapan. Semua di sekitarnya tampak buram dan terdistorsi. Wajah-wajah kabur muncul sesaat, menghilang begitu saja. Ada suara-suara yang terdengar samar, seperti teriakan yang sangat jauh, atau bisikan yang datang dari dalam kegelapan.
kereta itu mulai bergerak dengan sendirinya, meski tidak ada yang mengendalikan. Rian merasakan guncangan saat kereta melaju, tetapi ia tidak tahu kemana arah tujuannya. Semua yang ada di sekitarnya tampak seperti mimpi buruk, mimpi yang sangat nyata. Sebuah suara bisikan lagi terdengar di telinganya. "Kau telah melewati batas," kata suara itu dengan nada yang sangat dalam dan menyeramkan. "Sekarang, kamu harus membayar harga yang harus dibayar." Rian berusaha melawan ketakutannya. Ia berlari menuju pintu, tetapi pintu kereta itu tiba-tiba tertutup dengan keras, terkunci dari luar. Ia merasa terjebak. Dalam ketakutannya, ia melihat bayangan sosok hitam yang muncul dari belakang, mendekat dengan langkah pelan. Setiap langkah itu seperti dentuman jantungnya yang terus berdebar kencang. Rian mulai panik, mencoba membuka pintu kereta, tetapi sia-sia. Semua usahanya tak berhasil. Sosok itu semakin dekat, dan akhirnya, ia melihat wajahnya. Wajah yang hancur dan memucat, dengan mata yang kosong dan mulut yang mengeluarkan suara rendah. Suara yang terdengar seperti tangisan yang terperangkap di dalam dirinya sendiri. "Kau takkan pernah keluar dari sini," kata sosok itu, dengan suara yang bergetar, seperti datang dari kedalaman bumi. Rian hanya bisa merasakan kegelapan yang semakin menutupi seluruh tubuhnya. Ia tidak tahu apa yang akan terjadi selanjutnya, tetapi satu hal yang pasti, kereta ini membawa Rian ke dalam sebuah perjalanan yang tak bisa ia kembali. Rian terperangkap dalam kereta tua itu, dengan pintu terkunci rapat dan suara bisikan yang semakin keras. Sosok hitam yang menghantuinya semakin mendekat, wajahnya yang hancur dan matanya yang kosong mengingatkannya bahwa ia tidak lagi berada di dunia yang sama dengan yang ia kenal. Setiap detakan jantungnya terasa seperti langkah berat dari makhluk yang tak terlihat. Kegelapan semakin memeluk tubuhnya, dan semakin kuat ia berusaha melawan, semakin terperangkap ia merasa. Saat Rian mulai merasa kehilangan harapan, tiba-tiba suara kereta itu berhenti. Keheningan mencekam menyelimuti seluruh ruang. Tidak ada suara lagi, hanya desah napasnya yang terdengar keras. Dalam keadaan bingung, ia mencoba untuk menenangkan dirinya, berusaha berpikir jernih. Kereta ini, sosok hitam yang mengikutinya, dan seluruh kejadian di stasiun tua, semua terasa seperti mimpi buruk yang tak bisa ia lupakan. Namun, saat Rian menoleh keluar jendela kereta, ia melihat sesuatu yang tidak pernah ia bayangkan sebelumnya. Di luar, terlihat sebuah stasiun yang sangat berbeda, seperti stasiun yang sudah lama terlupakan, namun jauh lebih menyeramkan. Stasiun yang gelap gulita, tanpa cahaya sama sekali. Rel-rel kereta yang berkarat tampak terputus-putus, dan langit di atasnya berwarna merah darah. Di kejauhan, ada sebuah bangunan yang tampak rusak parah, seolah telah hancur bertahun-tahun yang lalu. Namun, ada satu hal yang sangat mengerikan. Di setiap sudut stasiun, ada bayangan-bayangan gelap yang bergerak perlahan, mengikuti setiap langkah Rian yang terperangkap. Tiba-tiba, sebuah suara keras terdengar, seperti pintu yang terbanting. Rian menoleh dan melihat sebuah gerbang besar yang terbuka dengan sendirinya, mengarah ke dalam kegelapan yang lebih pekat. Rian merasa terpaksa, tidak ada jalan lain selain melangkah ke sana. Dengan langkah pelan, ia turun dari kereta, meskipun tubuhnya terasa kaku dan lemas. Seakan-akan sesuatu di tempat ini memaksanya untuk ikut serta dalam permainan yang lebih besar. Ketika Rian melangkah melewati gerbang itu, ia merasa seakan-akan terhanyut dalam sebuah pusaran waktu yang sangat aneh. Setiap langkah yang ia ambil semakin menambah perasaan terperangkap dalam dunia yang tidak ia kenal. Di depan Rian, muncul sebuah papan nama tua yang hampir tidak terbaca lagi. "Stasiun bawah tanah," ditulis papan itu dengan huruf yang kabur. Rian merasa ada yang sangat tidak beres. Ia memutuskan untuk mencari jalan keluar, tetapi semakin ia berjalan, semakin banyak pintu-pintu yang terbuka, mengarah ke ruang-ruang yang tampak lebih gelap dan lebih misterius. Tiba-tiba, di salah satu sudut, Rian melihat sebuah pintu yang sedikit terbuka. Di balik pintu itu, terlihat sebuah ruangan yang penuh dengan bayangan dan asap tebal. Seperti ada sesuatu yang menunggu di dalam sana. Tanpa berpikir panjang, ia berjalan mendekati pintu itu. Namun, saat ia hampir mencapai pintu, ia merasakan ada sesuatu yang mencekiknya dari belakang. Suatu tangan dingin yang menahan lehernya, membuatnya hampir tidak bisa bernapas. Rian menoleh dan melihat wajah sosok yang sudah mengikutinya sejak awal, wajah yang rusak, kulitnya mengelupas, dan matanya yang kosong menatapnya dengan penuh kebencian. "Saatnya kamu pergi," kata sosok itu dengan suara serak yang membuat seluruh tubuh Rian gemetar. Rian mencoba melepaskan diri, berjuang untuk bernapas, tetapi tangan itu semakin erat. Ia merasa seolah-olah dunia di sekitarnya semakin gelap, tubuhnya semakin lemas,
dan jiwanya perlahan menghilang ke dalam kegelapan yang tak terhentikan. Namun, sebelum semuanya benar-benar berakhir, Rian merasa ada sesuatu yang aneh. Tiba-tiba, ia teringat kembali tentang sosok di awal yang memperingatkannya untuk tidak masuk. Bayangan yang dulu ia lihat dengan cepat muncul di benaknya. Ada sesuatu yang hilang dalam ingatannya, sesuatu yang ia lupakan begitu saja. Kenapa ia kembali ke stasiun ini? Lalu, dalam sekejap mata, semuanya menjadi terang. Tangan yang mencekiknya menghilang, dan ia menemukan dirinya kembali di rel kereta yang terhenti. Keheningan mendalam menyelimuti tempat itu, dan saat ia menoleh, ia melihat bayangan hitam itu menghilang begitu saja, seperti terbawa angin malam. Kereta yang membawanya ke dalam kegelapan itu kini sudah lenyap, hanya menyisakan kekosongan yang dalam. Suasana sepi kembali seperti semula. Namun, Rian merasa sangat berbeda. Ada perasaan yang menggelayuti dirinya, seolah ia baru saja menyelesaikan sebuah perjalanan yang tak dapat dipahami sepenuhnya. Akhirnya, setelah semua yang ia alami, Rian mengetahui bahwa stasiun tua itu bukan sekadar tempat yang ditinggalkan. Stasiun itu adalah tempat yang terperangkap dalam waktu, tempat yang menunggu pengunjung yang berani untuk datang dan terjebak selamanya. Rian, meskipun berhasil keluar, tahu bahwa ia tidak akan pernah benar-benar bebas dari bayangan itu. Selamanya, stasiun tua itu akan mengikuti langkah-langkahnya. Oke teman-teman, cukup sekian cerita kita kali ini. Bagaimana menurut kalian cerita ini? Tulis di kolom komentar dan semoga apa yang ada di kisah cerita ini menjadi pelajaran untuk kita semuanya. Dan bagi teman-teman yang baru bergabung, jangan lupa tekan tombol like, share, dan komen, serta subscribe channel ini dan nantikan kisah-kisah cerita horor lainnya. Tetap di channel Cerita Sandikala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.